Bonjour et bonsoir. Salut, j'espère que vous allez bien. J'espère que vous avez passé un super dimanche. Pour ceux qui habitent hors de l'Iran, je peux dire, j'espère que vous avez passé un bon week-end. Mais pour les autres, j'espère que vous avez passé un bon jour, un bon dimanche. Mais bon, voilà. Je suis à vous avec la 9e session du direct Le Palais des Solitudes. On lit chaque semaine une petite partie de la vie de Soraya Esfandiari Bartiari, la deuxième épouse et la reine, on peut dire ex-impératrice de l'Iran, avant Faradiba. Et voilà, j'attends que les autres se rejoignent. Bonsoir. یه سری توضیح فارسی هم بدم راجع به لایو. نهمین لایو کتاب روحانی کتاب کاخ تنهایی لوپل دی سولیتود، زندگی نامه سریا اسفندیاری بختیاری. هر هفته با هم دیگه یک صفحه هر چقدر که انرژی من بکشه با هم دیگه میخونیم و عرضم به خدمتتون پی دی اف کتاب در کانال تلگرام منتها 8 قسمت قبلی در کانال یوتیوب ما آرشیو شده، دیگه در تلگرام آرشیو نمیشه، تو کانال یوتیوبمون آرشیو شده و میتونین 8 قسمت قبلی اونجا ببینین. ما تا الان 16 صفحه از کتاب پیش رفتیم، یعنی اگر کسی واقعا به تاریخ علاقه‌مند باشه، دوست داشته باشه بدونه چه اتفاقی توی زندگی سریا توی ایران اتفاق افتاده، چون حالا شاید خیلی‌ها فکر بکنن ما سریا رو انتخاب کردیم و بیشتر قراره راجع به مثلا محمد رضا شاه یا مثلا زندگی سلطنتی اون موقع صحبت بکنیم، اما اونایی که این 8 قسمت قبلی رو دیدن در جریانن که فقط این نیست. یعنی ما اصلا کامل داریم راجع به ایل بختیاری مثلا تو این 16 صفحه اول اصلا خیلی که هیچی عملا هیچ اشاره‌ای به محمد رضا شاه نکردیم تا الان. تو این کتاب داریم راجع به ایل بختیاری صحبت میکنیم. این که اول توضیح دادیم که حالا خلیل که پدر سریا باشه چرا رفته آلمان درس بخونه، چی شد که مثلا یه سری از اموالش از دست داد، ارث پدرش از دست داد، رفت آلمان، با مادر سریا آشنا شد، با یه خانم آلمانی میخواست ازدواج بکنه، چقدر چالش داشت، چقدر ایرانی‌ها قبول نمی‌کردن این موضوع رو، خانواده‌اش قبول نمی‌کردن این موضوع رو، چون که حالا توی ایران خانواده بختیاری مثلا یه خانواده قبیله خیلی معروف و ثروتمند بودن. اینکه چی شد که حالا می‌دونیم بگیم اجداد سریا، پدر بزرگ‌ها، نسل قبلی سریا، پدر بزرگش برفرض، چی شد که انقدر انگلیسی‌ها سرش رو کلاه گذاشتن و انقدر از قدرت و نفوذ ایل بختیاری توی ایران تو تاریخ کم شد به خاطر وجود و دخالت انگلیسی‌ها که چقدر سرشون کلاه می‌ذاشتن، چقدر اذیتشون می‌کردن. داریم راجع به اینا صحبت می‌کنیم، یعنی همچنان حتی نزدیک هم نیستیم به محمد رضا شاه و کلاً به نظرم این زندگی جالبی داشته. یعنی اصلا دلیل اینکه اینو انتخاب کردم چون حتی بعد از اینکه حالا طلاق میگیرم یه جاهایش شاید شما یادتون باشه میره بازیگر میشه، اونجا عاشق یه مرد دیگه میشه، همه اینا رو قراره با هم دیگه بخونیم. تازه 16 صفحه پیش رفتیم و فقط کافیه که به کانال یوتیوبمون دسترسی داشته باشین، حمایت بکنین که این کتابو هم با هم دیگه بخونیم، یه مقدار هم فرانسه‌مون قوی شه، هم اطلاعات تاریخی. Voilà. Donc, on a lu jusqu'à la fin de la page 16 la semaine dernière, la partie où Soraya essayait d'écrire sa relation avec son petit frère. Il disait que voilà, même si ils s'engueulaient beaucoup, même s'ils avaient beaucoup de conflits à l'âge de, par exemple, 8 ans, 9 ans, mais ils s'aimaient. Ils s'aimaient du profond du corps. Donc, ils étaient bien attachés l'un à l'autre, mais ils s'engueulaient beaucoup. Ils avaient beaucoup de problèmes parce que Bijan, le petit Bijan, était méchant. Il était méchant et il n'empêchait pas de faire le malin avec sa grande sœur.
Mais bon, c'est la partie où on a lu, c'était la dernière partie qu'on a lu ensemble la semaine dernière, le dernier paragraphe de la page 16. Mais ce soir, on va lire la page 17. La page 17 où on continue à décrire la relation entre Soraya et son petit frère Bijan, adorable et terrible Bijan en même temps. Aussi, on va entrer à la description de sa relation avec son père. Son père qui s'appelle Khalil Bartioli. Il essaye de décrire sa relation avec son père, les caractéristiques qu'il avait, les caractéristiques que Soraya adorait ou les caractéristiques que Soraya n'aimait pas. Et à la fin, il y a une description, franchement, qui m'a bien surpris, c'est la description du procès qu'on tue un mouton pendant une fête de mariage, je ne sais pas, pendant une cérémonie. Pourquoi est-ce qu'on tue un mouton? C'est quoi cette tradition monstrueuse, révoltant et ignoble, pardon. Et voilà, on va parler de ça aussi. Donc, à mon avis, littéralement, on va voir beaucoup de mots et beaucoup de descriptions dont on va bien profiter, à mon avis. Voilà. Regardez à la page 17. Je vais continuer. Donc, à la fin, regardez la page 16. Je vais relire le dernier paragraphe parce que les deux paragraphes sont un peu liés. Voilà. Le dernier paragraphe de la page 16, la partie où on a lu la semaine dernière. Toute ma vie, j'ai eu peur de mon père. Peur n'est pas vraiment le mot. Comment dire? Voilà. Je crois que je l'aimais trop. C'était un homme bon et juste qui s'occupait peu de moi et de mon frère Bijan. De 4 ans, mon cadet. Ça veut dire Bijan a 4 ans de moins que Soraya. Bijan, rieur et malicieux, méchant, qui voulait s'immiscer dans tous mes jeux, dans toutes mes conversations, la grande et le petit, si attachés l'un à l'autre, si obstinés à défendre leur territoire et leurs prérogatives. Ce soir, je suis un peu, je ne sais pas c'est quoi, mais j'ai mal aux yeux. Leur prérogative éternelle de l'enfance. Donc, on a vu qu'il y avait toujours un conflit, je dirais, amusant entre Soraya et son petit frère de 4 ans cadette, Bijan. Je vais continuer. Donc, à partir de cette partie-là, vous allez écouter et vous allez essayer de répéter après moi. Je n'avais pas toujours le dessus. Le terrible, l'adorable Bijan connaissait ma phobie des grenouilles. Il ne se privait pas d'utiliser cette arme redoutable. Je n'avais pas toujours le dessus. Le terrible, l'adorable Bijan connaissait ma phobie des grenouilles. Il ne se privait pas d'utiliser cette arme redoutable. Je n'avais pas toujours le dessus. Le terrible, l'adorable Bijan connaissait ma phobie des grenouilles. Il connaissait ma phobie des grenouilles. Il ne se privait pas d'utiliser cette arme redoutable. Je n'avais pas toujours le dessus. Le terrible, adorable Bijan connaissait ma phobie des grenouilles. Il ne se privait pas d'utiliser cette arme redoutable. توی پاراگراف قبلی میاد توضیح میده که من از بیژن خب بزرگترم، من خواهر بزرگ محسوب میشم، ولی در ادامه میاد میگه من همیشه هم خیلی سر نبودم، یعنی همیشه برنده این بازی نبودم. جو نوه پتوژور لو چی منظورش اینه، همیشه سر نبودم، همیشه قسمت چی میگن قدرتمند داستان من نبودم. چرا؟ Le terrible et l'adorable بیژنه، یعنی هم تریبل بوده هم adorable. میخواین
پارادوکسی که توی رابطه خواهر برادری هست نشون میده که در عین اینکه خیلی اذیتش میکرد، در این حال که انقدر اذیتش میکرد دوستش داشته. لتریب لدو قبلیجان اون فوبیای منو میدونسته. من نسبت به قورباغه‌ها، گرانوی قورباغه‌ها فوبیا دارم و اینو میدونست. Il ne se privait pas d'utiliser cette arme redoutable. و از این سلاح مخوف استفاده بکنه، استفاده بکنه چیز نمیکرد. ما تو فارسی چی میگیم؟ کم نمیورد، این کار انجام میداده. یعنی فروکش گذاشتن، فعل درستش یادم نیست، اما این کارو میکرده، اصلا تعارف نداشته. یعنی کامل از این فوبیای ثریا نسبت به قورباغه‌ها استفاده میکرده، قشنگ سر به سرش میذاشته، از این سلاح مخوف استفاده میکرده. voilà. Mon père nous adorait. ابایی نداشت. داره میتونیم بگیم ابایی نداشت که از این سلاح مخوف استفاده بکنه. مرسی. Mon père nous adorait. Jouait avec nous, bien sûr, mais il laissait entièrement à ma mère le soin de notre éducation. فروگذاری نمی‌کرده. مرسی. چرا گفتم فروکش؟ منظورم همین فروگذاری. Mon père nous adorait. Jouait avec nous, bien sûr. Mais il laissait entièrement à ma mère le soin de notre éducation. Mon père nous adorait, jouait avec nous, mais bien sûr, il laissait entièrement à ma mère le soin de notre éducation. دریغ نمی‌کردم قشنگ. ولی همون فروگذاری نمی‌کرد یا ابایی نداشت قشنگ‌تره. Mon père nous adorait, jouait avec nous, bien sûr, mais il laissait entièrement à ma mère le soin de notre éducation. C'était chose normale. En Iran, pour un homme, ce n'est pas la coutume de s'occuper des enfants et de leurs problèmes. En Iran, pour un homme, ce n'est pas la coutume de s'occuper des enfants et de leurs problèmes. D'ailleurs, la gestion de sa fortune et de ses propriétés l'éloignait très souvent de la maison. Je vais relire ce paragraphe. Mon père nous adorait, jouait avec nous, bien sûr, mais il laissait entièrement à ma mère le soin de notre éducation. C'était chose normale. En Iran, pour un homme, ce n'est pas la coutume de s'occuper des enfants et de leurs problèmes. D'ailleurs, la gestion de sa fortune et de ses propriétés l'éloignait très souvent de la maison. حالا چی میگه؟ میگه پدرم خب عاشق ما بود. من پدرم نزد با اون بازی میکرد مطمئناً، اما داستان تحصیلی و اینامون رو کامل میسپرد به مادرم. تربیت و تحصیلمون رو کامل میسپرد به، اینجا ادوکاسیون به معنی تربیت هم هست، کامل میسپرد به مادرم. چرا؟ C'était chose normale. به توضیح این قضیه خیلی نرماله، خیلی چیز اوکی بوده. چرا اینجوری بوده؟ اون دوران ببینید تفاوت فرهنگا رو. En Iran, pour un homme, ce n'est pas la coutume de s'occuper des enfants et de leurs problèmes. چون که تو ایران تو اون دوره رسم نبوده، کوتوم سبوده، رسم هنجار رسم نبوده که پدر یا یه مرد به مشکلات بچه‌ها و مشکلاتشون بپردازه. معمولا وظیفه مادر بوده که این کارو بکنه، یعنی مدرسه رفتن، تربیتشون، اینا رو کامل میسپرده به مامانه. نرمال هم بوده تو ایران هم شکلی. D'ailleurs, la gestion de sa fortune et de ses propriétés l'éloignait très souvent de la maison. ولی خب از اون طرف مدیریت ثروتش و داراییاش اونو از خونه خیلی وقتا دور میکرد. فعل éloigner رو داریم، یعنی دور کردن. Donc mon père nous adorait, jouer avec nous bien sûr, mais il laissait entièrement à ma mère le soin de notre éducation. C'était chose normale. En Iran, pour un homme, ce n'est pas la coutume de s'occuper des enfants et de leurs problèmes. D'ailleurs, la gestion de sa fortune et de ses propriétés l'éloignait très souvent de la maison. Il se mettait rarement en colère et je me souviens de n'avoir reçu que 3 gifles de lui.
il se mettait rarement en colère et je me souviens de n'avoir reçu que 3 gifles de lui. ساختار گرامری جمله دقت بکنید. Il se mettait rarement en colère et je me souviens de n'avoir reçu que 3 gifles de lui. La première à 7 ans pour m'être injustement rebellé. La première à 7 ans pour m'être injustement rebellé. La seconde à 10 ans pour impertinence vis-à-vis de ma mère. La seconde à 10 ans pour impertinence vis-à-vis de ma mère. La troisième à 13 ans pour avoir outrepassé mes droits en battant mon petit frère. La troisième à 13 ans pour avoir outrepassé mes droits en battant mon petit frère. Après cette troisième gifle, mon père s'est retourné vers ma mère et lui a dit « C'est la dernière fois que je porte la main sur elle. » Elle m'a lancé un mauvais regard. C'est la dernière fois que je porte la main sur elle. Elle m'a lancé un mauvais regard. Il a eu peur. Je lui avais lancé un regard de femme. Il avait peur. Je lui avais lancé un regard de femme. خیلی این پاراگراف قشنگه. واقعا من خودم دارم لذت میبرم. این یه بار دیگه بخونیمش. راجع پدرش داره صحبت میکنه و چقدر قشنگ پدرش رو توصیف میکنه. Il se mettait rarement en colère et je me souviens de n'avoir reçu que 3 gifles de lui. La première à 7 ans pour m'être injustement rebellé. La seconde à 10 ans pour impertinence vis-à-vis de ma mère. La troisième à 13 ans pour avoir outrepassé mes droits en battant mon petit frère. Après cette troisième gifle, mon père s'est retourné vers ma mère et lui a dit « C'est la dernière fois que je porte la main sur elle. » Elle m'a lancé un mauvais regard. Il a eu peur. Je lui avais lancé un regard de femme. Je lui avais lancé un regard de femme. خیلی جالب شه. Se mettre en colère که جمله اول رو ببینید. Il se mettait rarement en colère. یعنی به ندرت آدم عصبی نبود. به ندرت عصبانی میشد. Il se mettait rarement en colère. Mais je me souviens de n'avoir reçu que 3 gifles de lui. به ساختار این جمله نقد کرد. ما چرا میگیم باید ادا پلیس بشیم واسه این لایو؟ چون این گرامر خیلی گرامر جالبیه. مثلا توی بچه‌های سطح B1 که دارن تاکسی با من میخونن یونیتی اول ما راجع به نگاسیون صحبت میکنیم که نگاسیون ها چجوری میتونن بیان، چقدر تنوع نگاسیون داریم، کجای جمله میان و که رو داریم. ببینید ما وقتی میخوایم یه انفینیتیفی رو منفی بکنیم معمولا منفی سازا رو میذاریم قبل انفینیتیف، مثل فعل صرف شده نیست. مثلا میگیم ne pas aimer par exemple le cheval, ne pas manger de fromage, ne pas sortir de la maison etc. یعنی شما انفینیتیف رو ne pas رو میرین قبلش میخوایم منفی بکنیم. اما این راجع به همه منفی سازها استفاده نمیکنه. مثلا پرسون اینجوری نیست که اینجا داریم میبینیم اینجوری نیست. داره میگه یادم میاد که ازش سیلی نخوردم مگر 3 بار که ما ترجمه درستش رو میگیم بیایم مثبت ترجمه کنیم. ترجمه درستش اینه من به یاد میارم که فقط 3 بار ازش سیلی خوردم. ژیفل c'est gifle. recevoir un gifle de quelqu'un. پس یه بار دیگه می‌خونیم il se mettait rarement en colère. قسمت گرامری خیلی قشنگه. je me souviens de n'avoir reçu پم دیگه نداریم چون که خودش منفی سازه. de n'avoir reçu que 3 gifles de lui. فقط 3 تا سیلی خوردم. حالا این سیلی کی بوده؟ من تعریف می‌کنم. La première à 7 ans pour m'être injustement rebellé. اولیش توی سن 7 سالگی بود به خاطر اینکه بی‌دلیل بیهوده نافرمانی کرده بودم. se rebeller ça veut dire همون ریبل کردن انگلیسی دیگه. se rebeller pardon. این فعل برده به پس کامپوزه mettre injustement rebelle. دومیش 10 سالگی. La deuxième à 10 ans. La seconde à 10 ans pour impertinence. Impertinence ça veut dire quoi? Pour impertinence vis-à-vis de ma mère. Impertinence ça veut dire بی‌حرمتی. دومین بار واسه اینکه به مادرش بی‌حرمتی کرده بوده خورده. Pour impertinence vis-à-vis de ma mère. اما داستان ما سر این سومی است.
سومیه چی شده؟ La troisième a 13 ans pour avoir outrepassé mes droits en battant mon petit frère. بازم ببینید چقدر گرامر این جمله قشنگه. سومین بار رو تو سن 13 سالگی خوردم. برای چی؟ فعل اوتروپاسه رو برده، مصدرش رو برده به گذشته. avoir outrepassé mes droits یعنی از حقوقم پام اونورتر بود، یعنی پام از گلیمم درازتر کردم. چجوری با من؟ کسایی که ژراندیفو به من خوندن میدونن. ما بهش گفتیم، احتمالاً جای دیگه خوندده باشین همین رو بهتون گفتن. ژراندیف در جواب ژراندیف 3 تا کاربرد داره. یا سیمولتانیته، دو تا کار که همزمان دارن اتفاق میفتن، یا لمانیر روش انجام یک کاری، یا لکوز دلیل چیزی. یعنی جواب به سوال quand سیمولتانیته، comment la manière et pourquoi la cause. برای جواب این 3 تا سوال میتونیم از ژراندیف استفاده کنیم. حالا فرض کنید میگه 13 سالگی چک خوردی. چرا چک خوردی؟ چون از حقوق از پام از گلیمم درازتر کردم. چجوری پاتو از گلیمت درازتر کردی؟ en battant mon petit frère. برادر کوچیکترمو زدم که این لمنیه بوده. یعنی چی شد که پاتو از گلیمت درازتر کردی؟ داداش کوچیکمو زدم. en battant mon petit frère. اما بعد از این چک سومی après cette troisième gifle mon père s'est retourné vers ma mère et lui a dit بابام برگشت سمت مامانم بهش گفت c'est la dernière fois que je porte la main sur elle, elle m'a lancé un mauvais regard. این بار آخره که من دست روش بلند میکنم. یه نگاه عجیبی بهم کرد. خیلی وقتا بچه‌ها ازم میپرسن کسی رو چپ چپ نگاه کردن چی میشه به فرانسه؟ lancer un mauvais regard à quelqu'un. lancer un mauvais regard à quelqu'un. این بار آخر بود که دستش بلند کردم. چرا؟ چون عجیب نگام کرد. یه نگاه بدی بهم کرد. چپ چپ نگاه کرد. حالا خودش از زبان خودش. il a eu peur. منظور باباش. ترسید. چرا ترسید؟ je lui avais lancé un regard de femme. چون دیگه بهش یه نگاه زنانه کردم. نگاه بچگانه نکردم. یعنی تو 13 سالگی وقتی سیلی خوردم از بابام، دیگه نگاهی که بهش داشتم نگاه بچگانه نبوده، بهش نگاه زنانه کردم و این چپ چپ زنانه چپ چپ نگاه کردنه بابا رو ترسونده بود. از این رابطه دختر پدری رو چقدر قشنگ توصیف کرد. Il a eu peur, je lui avais lancé un regard de femme. Est-ce que vous avez des questions jusqu'ici? Est-ce qu'il y a des questions à me poser jusqu'à cette partie? Il y a déjà 23 personnes. Je ne sais pas si vous avez des questions. Non. Non. Apparemment, il n'y a pas de questions. Super. On continue. Essayez de répéter après moi. Un à un, mes souvenirs reviennent et s'effilochent aussitôt. Un à un, mes souvenirs reviennent et s'effilochent aussitôt. S'effiloche, le verbe s'effilocher. S'effiloche aussitôt. C'est tellement difficile de faire renaître le passé et d'être logique en se faisant. Un à un, mes souvenirs reviennent et s'effilochent aussitôt. C'est tellement difficile de faire renaître le passé et d'être logique en se faisant. À Gafarog, mon père m'emmenait souvent à travers le désert. Il adorait les grandes étendues et pour lui faire plaisir, je l'accompagnais. Abattus, cheveux flanc contre flanc, nous affrontions des milliers de dangers. Des milliers de dangers. Les serpents, les loups, les léopards, les vents de sable. Nous aimions avoir peur. Nous aimions avoir peur.
À Gafarog, mon père m'emmenait souvent à travers le désert. Il adorait les grandes étendues et pour lui faire plaisir, je l'accompagnais. À bride abattue, cheveux flanc contre flanc, nous affrontions des milliers de dangers. Les serpents, les loups, les léopards, les vents de sable, nous aimions avoir peur. اون بالاتر داره میگه mes souvenirs reviennent et s'effilochent aussitôt. یعنی یکی یکی تو مغزش که داره مینویسه خاطراتشو، خاطراتم برمیگردن تو ذهنم و به همون سرعت هم پراکنده میشه. سفیلوشه سعودیه پراکنده شدن. یکی یکی خاطراتم میاد، با همون سرعتی که میاد با همون سرعت هم میره، پراکنده میشه. C'est tellement difficile de faire renaître le passé. چقدر سخته، خیلی سخته که گذشته رو آدم به یاد بیاره، دوباره متولد بکنه گذشته رو تو مغزش و در حین انجام این کار منطقی بمونه. d'être logique en se faisant. Voilà. Mes souvenirs reviennent et s'effilochent aussitôt. C'est tellement difficile de faire renaître le passé et d'être logique en se faisant. حالا اگفاروگ همون قهوه رخه ظاهرا. من رفتم سرچ کردم، خودم نمیدونستم. یه منطقه‌ای به اسم قهوه رخه که میرن توش بیابون کردیم. یه گفاروگ که میرفتیم mon père m'emmenait souvent à travers le désert. پدرم ما رو میبرد در دل بیابان. فعل امنه رو داریم. Il adorait les grandes étendues et pour lui faire plaisir je l'accompagnais. این چشم اندازهای خیلی بزرگ و گسترده رو دوست داشت و من برای اینکه حس خوبی داشته باشه، برای اینکه خوشش بیاد، خوشحالش بکنم، pour lui faire plaisir همراهیش میکردم. je l'accompagnais. À Gafarog, mon père m'emmenait souvent à travers le désert. Il adorait les grandes étendues et pour lui faire plaisir, je l'accompagnais. À bride battue, chevaux flanc contre flanc. یعنی افسارهایی که پایینن داره اون تصویر رو توصیف میکنه. افسارهای از پایینن، اسب‌ها پهلو به پهلو، میریم که مواجه بشیم با هزاران خطر. Nous affrontions des milliers de dangers. هزاران خطر رو ممکن بود که باهاش مواجه بشیم. Les serpents morts, les loups گرگ، les léopards یوز پلنگ، des milliers de dangers. نباش. Les vents de sable، les vents de sable، طوفان شن. Nous aimions avoir peur. ما از این که ترس داشته باشیم خوشمون میومد. یعنی مواجهه با ترس و ازش خوشمون میومد. پس با بابای بلند شده میرفته بیابون توی قهوه رخ. Mon père m'emmenait souvent à travers le désert. Il adorait les grandes étendues et pour lui faire plaisir, je l'accompagnais. À bride abattue, cheveux flanc contre flanc, nous affrontions des milliers de dangers. Les serpents, les loups, les léopards, les vents de sable, nous aimions avoir peur. اما این به این قشنگی هم که توصیف میکنه نیست. چرا؟ Écoutez et essayez de répéter après moi. D'autres fois, nous partions à la chasse de gazelles, et c'était pour moi une grande souffrance de voir ces bêtes à la course élastique cueillies en plein essor par une balle de fusil. J'en avais la nausée. Mais là encore, je devais me montrer courageuse et mériter mon titre de bardière. Je vais relire. D'autres fois, nous partions à la chasse à la gazelle. Gazelle, hamon gazelle, à la gazelle. Et c'était pour moi une grande souffrance de voir ces bêtes à la course élastique cueillies en plein essor par une balle de fusil. J'en avais la nausée. Mais là encore, je devais me montrer courageuse et mériter mon titre de bardière. Pardon. Voilà. Je vais relire.
D'autres fois, nous partions à la chasse de gazelles et c'était pour moi une grande souffrance de voir ces bêtes à la course élastique, cueillies en plein essor par une balle de fusil. J'en avais la nausée. J'en avais la nausée. J'en avais la nausée. Alors, attendez, je vais vérifier quelque chose. Voilà. J'en avais la nausée. Mais là encore, je devais me montrer courageuse et mériter mon titre de Bartiar. میگه اما بعضی وقتا میرفتیم به شکار آهو à la chasse à la gazelle. چرا میرفتیم؟ چی شد که میرفتیم به شکار آهو؟ برای من c'était pour moi une grande souffrance de voir ces bêtes à la course élastique cueillies en plein essor par une balle de fusil. برای من یه واقعا شکنجه بود. Pour moi c'était une grande souffrance. torture, souffrance. برای من یه درد بزرگ بود که این بنده خداها رو، این سبت، این حیوانای بیگناه رو ببینم که دارن واسه خودشون میدوئن و یهو دارن به آرامی برای خودشون میدوئن و یهو توسط یک تیر تفنگ بل فوزی از پا میافته. برای من خیلی این قضیه دردناک بود. Une grande souffrance de voir ces bêtes à la course élastique cueillis en plein essor par une balle de fusil. J'en avais la nausée. به این دیدن این صحنه ها بهم حالت تهوع میداد. avoir la nausée de quelque chose یعنی از چیزی حالت تهوع داشتم. j'en avais la nausée. mais là encore ولی باز اونجا هم باید که خودم رو دختر شجاعی نشون میدادم تا شایسته این تیتر دختر بختیاری بودن باشم. پس یعنی میرفته تا خود شکارم میرفته نگاه میکرده، درد میکشیده از این که این آهوها رو دارن با تفنگ میزنن، در حال دویدن آهوها رو با تفنگ میزنن، از این صحنه رنج میکشیده ولی بازم باید خودشو دختر شجاعی نشون میداده و تیتر بختیاری رو ازش دفاع میکنه. یه جوری نشون میداده که شایسته عنوان بختیاری هست. اینجا هم باز دوباره داره توصیف میکنه اون فرهنگ بختیاری رو. اون فرهنگ میگن همین الانش هم دیدیم میگن فلان مثلا میگن دختر اهل چهارمحال و بختیاری یا دختر کرده مثلا، تو ذهن آدم ناخودآگاه اینجوری میاد که مثلا حالا زشته دیگه بگیم یه پا مردیه واسه خودش، خیلی اصطلاح قشنگی نیست ولی منظور همونه. تو ذهنمون اینه که خانم‌های خیلی مستقل و خیلی شجاع و نترسیده دارن. الان که با این وضع هشتگ زن زندگی آزادی دیگه تمام دختران ایران میتونیم یعنی بگیم که همه شجاعن. donc voilà. پس با وجود اینکه میترسیده میرفته که خودشو دختر شجاعی نشون بده و از تیتر بختیاریش دفاع بکنه. حالا پاراگراف آخر پاراگراف مورد علاقه من. شما ببینید چقدر قشنگ داره صحنه قربانی کردن یه گوسفند و چقدر که این صحنه میتونه زشت باشه رو برای ما توصیف میکنه. یعنی این قضیه من وقتی اینو خوندم واقعا چی میگم مو به تن آدم سیخ میشه. دقیقاً همین شدم چون من خودم همینجوری بودم. بچگی بودم میرفتیم میدیدیم مثلا عروس و داماد مثلا با لباس سفید، عروس اومده داماد اومده، یهو این گوسفند بدبخت رو میندازن، گوسفند دست و پا میزنه، خونش میپاشه، اصلا هی زور میزنه، چشاش گشاد میشه. این صحنه تو بچگی واسه من خیلی صحنه عجیب غریب و ترومایی بود و همیشه برام این بود که چرا بقیه انقدر عادی دارن نگاه میکنن، چرا هیچ دلش نمیسوزه به حال این بدبخت. و اینجا که اینو خوندم یعنی قشنگ یه همزاد پنداری خیلی شیکی کردم. بریم با هم دیگه بخونیم. La vue du sang me révulse et je n'ai jamais pu supporter de voir sacrifier un animal pour une fête, une naissance, un mariage. En général, il s'agit d'un mouton. En général, il s'agit d'un mouton. La vue du sang me révulse et je n'ai jamais pu supporter de voir sacrifier un animal pour une fête, une naissance, un mariage. En général, il s'agit d'un mouton. On lui attache les pattes et on l'égorge dans la rue, devant les portes des maisons. Son sang gicle, il se débat, il pleure, crie, et ses cris sont atroces, terribles. Les yeux exorbités,
il tente de fuir sa mort. Laine couverte de sang, naseaux dilatés, crachant une écume de peur. C'est monstrueux, c'est révoltant, c'est ignoble. Je vais lire une autre fois. La vue du sang me révulse, et je n'ai jamais pu supporter de voir sacrifier un animal pour une fête, une naissance, un mariage. En général, il s'agit d'un mouton. On lui attache les pattes et on l'égorge dans la rue, devant les portes des maisons. Son sang gicle et il se débat, il pleure, il crie, et ses cris sont atroces, terribles. Les yeux exorbités, il tente de fuir à sa mort. Laine couverte de sang, naseaux dilatés, crachant une écume de peur. C'est monstrueux, c'est révoltant, c'est ignoble. La vue du sang m'en révulse et je n'ai jamais pu supporter de voir sacrifier un animal pour une fête. میگه این دیدن خون همیشه حال منو بد میکرده، حال منو دگرگون میکرده و هیچ وقت نتونستم تحمل بکنم که ببینم. je n'ai jamais pu supporter de voir، تحمل کنم که چی رو ببینم؟ sacrifier un animal، اینکه یه حیوان رو قربانی بکنن، حالا چه برای این فت، تولد، جشن، ازدواج، هر چیزی. و en général به صورت کلی منظورم گوسفنده، یه گوسفند. موضوع صحبتم گوسفند. on lui attache les pattes، پاهاشو ببینید، میخوام توصیفه رو قشنگ تو ذهنتون داشته باشید. on lui attache les pattes، پاهاشو به هم دیگه میبندن، آتشه میکنن. il se débat، on l'égorge، خط پایین شده. on l'égorge dans la rue، égorger quelqu'un یعنی سر کسی رو بریدن. on l'égorge dans la rue devant les portes des maisons، جلو در خونه ها، توی خیابون سر از بدنش میبره. son sang gicle، le verbe gicler میشه فوران زدن، پاشیدن، خونش میپاشه. son sang gicle. il se débat، شروع میکنه دست و پا زدن. se débattre، c'est le verbe se débattre. il se débat، il pleure، شروع میکنه گریه کردن. il crie، داد میزنه. ses cris sont atroces، terribles. این فریادایی که میزنه ترسناک و وحشت انگیزه. les yeux exorbités، چشاش از حدقه میزنه بیرون. میتونیم تو فارسی اینجوری میگیم دیگه، چشایی که خیلی بزرگ شده. les yeux exorbités، چشای خیلی بزرگ شده، چشای از حدقه زده بیرون. il tente de fuir sa mort، داره تلاش میکنه که از مرگش فرار بکنه. il tente de fuir sa mort. laine couverte de sang، پشمش پر از خونه. laine couverte de sang. naseaux dilatés، سوراخ‌های بینیش گشاد شده. naseaux dilatés، crachant une écume de peur. crachant une écume میشه کف. دیدیم که کسی کف میکنه، کف از دهنش میاد بیرون. اینجا فعلی که استفاده کرده کرش است. crachant une écume de peur، و کف بر دهانش آمده. c'est monstrueux، دیواساست این کار. révoltant، عصیان انگیزه. c'est ignoble، خفتباره. ببینید چقدر زیبا. یه بار دیگه میخونم چقدر زیبا صحنه قربانی کردن یه گوسفند رو به زبان فرانسوی برای شما توصیف میکنم. La vue du sang me révulse et je n'ai jamais pu supporter de voir sacrifier un animal pour une fête, une naissance, un mariage. En général, il s'agit d'un mouton. On lui attache les pattes et on l'égorge dans la rue, devant les portes des maisons. Son sang gicle, il se débat, il pleure, il crie, et ses cris sont atroces, terribles. Les yeux exorbités, il tente de fuir sa mort. Laine couverte de sang, naseaux dilatés, crachant une écume de peur. C'est monstrueux, c'est révoltant, c'est ignoble. Voilà. در خونی این هفته رو با یک پاراگراف ناراحت کننده اما از نظر ادبیات زیبا به پایان میرسیم. Est-ce que vous avez des questions?
من یک بار دیگه از کل این صفحه با سرعت بیشتر میخونم برای کسایی که شاید تلفظ چیزی رو جا گذاشته باشه. Je n'avais pas toujours le dessus. Le terrible et l'adorable Bijan connaissait ma phobie des grandes nuits. Il ne se privait pas d'utiliser cette arme redoutable. Mon père nous adorait, jouait avec nous bien sûr. Mais il laissait entièrement à ma mère le soin de notre éducation. C'était chose normale. En Iran, pour un homme, ce n'est pas la coutume de s'occuper des enfants et de leurs problèmes. D'ailleurs, la gestion de sa fortune et de ses propriétés l'éloignait très souvent de la maison. Il se mettait rarement en colère et je me souviens de n'avoir reçu que 3 gifles de lui. La première, à 7 ans, pour m'être injustement rebellé. La seconde, à 10 ans, pour impertinence vis-à-vis de ma mère. Et la troisième, à 13 ans, pour avoir outrepassé mes droits en battant mon petit frère. Après cette troisième gifle, mon père s'est retourné vers ma mère et lui a dit « C'est la dernière fois que je porte la main sur elle. » Elle m'a lancé un mauvais regard. Il a eu peur. Je lui avais lancé un regard de femme. Un à un, mes souvenirs reviennent et s'effilochent aussitôt. C'est tellement difficile de faire renaître le passé et d'être logique en se faisant. À Gafarog, mon père m'emmenait souvent à travers le désert. Il adorait les grandes étendues et pour lui faire plaisir, je l'accompagnais. À bride abattue, chevaux flanc contre flanc, nous affrontions des milliers de dangers. Les serpents, les loups, les léopards, les vents de sable, nous aimions avoir peur. D'autres fois, nous partions à la chasse de gazelles et c'était pour moi une grande souffrance de voir ces bêtes à la course, élastiques cueillies en plein essor par une balle de fusil. J'en avais la nausée, mais là encore, je devais me montrer courageuse et mériter mon titre de bardiard. La vue du sang me révulse et je n'ai jamais pu supporter de voir sacrifier un animal pour une fête, une naissance, un mariage. En général, il s'agit d'un mouton. On lui attache les pattes et on l'égorge dans la rue, devant les portes des maisons. Son sang gicle et il se débat, il pleure, il crie et ses cris sont atroces, terribles. Les yeux exorbités, il tente de fuir sa mort. Laine couverte de sang, naseaux dilatés crachant une écume de porc. C'est monstrueux, révoltant, ignoble. Voilà. Est-ce que vous avez des questions? C'est fini pour ce soir. Ça va apparemment. امیدوارم که شما مثل من لذت ببرید. من واقعا دوست دارم، یعنی خوشم میاد که انقدر قشنگ توصیف میکنه. بحثا همزاد پنداری هم باش کردم و هرچی میره جلوتر بیشتر داره از سریا خوشم میاد. ما تقریبا 2 جلسه دیگه داریم تا شپیتر اول رو تمام بکنیم و میدونین که همه این جلسات توی کانال یوتیوبمون آرشیو میشه. راجع به اون یکی لایو هم یه توضیح بدم. لایو لغت که معمولا توی کانال تلگرام ما آرشیوش میکنیم، این هفته واقعا پدر من در اومد تا بتونم آپلودش بکنم. آپلود شد بالاخره، امروز آپلود شد، ولی خیلی سرعت اینترنت پایینه. به سختی تونستم جلسه سه‌شنبه هفته پیش لایو وکب رو آپلود بکنم. امیدوارم که ازش استفاده بکنیم. راجع به فعالیت پیج همین الان جدا از این داستانه لایو که الان حالا به تازگی از سر گرفتیمش، بیاش فعالیت دیگه هم داشتیم. داستان حسن و سبین رو داشتیم، ویدئوی آموزشیمون رو داشتیم، پادکست گرامر avec مومو رو داشتیم و قرار بود که دوره جدید که سورپرایز بود و تا عید براتون آماده بکنم. هر این سه تا اتفاق میفته، یعنی با وجود این وقفه‌ای که ما داشتیم مثلا می‌کنم عقب نمونیم خیلی. احتمالاً از هفته دیگه یا از هفته بعدش با توجه به خودتون بستگی داره که چه جوری واکنش نشون بدید. ادامه ماجراهای حسن صبین رو ادامه میدیم. یه فکر می‌کنم 7-8 قسمت ازش شروع رفتیم، بقیه‌شو
آماده داریم، یعنی ادیت شده همه چیش آماده است ولی نمیتونستیم پستش بکنیم، اونا رو ادامه میدیم. و پادکست گرامر avec مومو هم همینطور تو اسفند ماه قسمت بعدیش آپلود میشه توی کانال تلگرام و اپلیکیشن های پادکست. و اون سورپرایز، اون دوره معروفه، اون دوره‌ای که قراره چیز بشه، میره برای نوروز. یعنی ما تو نوروز یه جشنواره فروش داریم برای دوره هامون، همون دوره‌های قبلی هست به اضافه یه دوره جدید که به زودی متوجه میشین چه دوره‌ایه و به درد همه کسایی که سطح A1 و A2 دارن میخوره. Merci beaucoup de nous avoir accompagnés ce soir. On se retrouve mardi pour l'autre direct et dimanche prochain pour la suite de le Palais des Solitudes. Merci beaucoup. Je vous souhaite une belle soirée ou une belle journée si vous habitez au Canada. Et voilà. Salut!